Mizoram Sarkar le Lanming Thanga Sanate ka Ishwai Mar People's Convention Democratic Lanming Thanga Sanate Faction in Voin Khan Veng Pui Community Hall sa Kordaya in Remnatu an Thung. Health Minister Pilarin Puin kan Sarkar hi mipui na duala na vechin kan ni angin Mizoram Universal Healthcare Scheme po mipui te thamwan na khop pe thei turin kan siam chhuak ati. BJP chuan Tamil Nadu Assembly in Khanpui nei turatan manifesto ati chhuaka welfare scheme shang zinga LPG cylinder at hona semle mei chia te tan thatin seng sangni cash transfer pek na turte atar lang. Persian Gulf abuan at swag zwalzel kara India rama Iran ambassador chuan US President Donald Trump pan Iran longcho na munte tuipui kama dana siamlai po in Strait of Hormuz katlanga India longte him taka ankal theina tur chungchanga ram pani te inzom na ngetak le New Delhi ne na inrem na kalpui mek chu anem het le Aizola changin Runmawi TV clear to te chibai vek ule B.Vanlalchhanchhuahi kani a tuna chanchin kim changzo kini lo ngai thak thun zamang u Chief Minister Louis Puzoram Thangan ama chanchin aziana le khabu from guerrilla fighter to Chief Minister ti chu voin Khan Mizoram Larsab General VK Singh an Aitea klapa atlangzar Larsab chuan an le khabu tlangzar chu mimal chanchin ziana mai ni lo Mizoram history le politics chat chian na atana tangkai tak aziak tu ngei ton shiat atanga buat sai Mizoram hun ton poimo tak chungchang tarlan na ani thua soya rambuai la atanga mipui sarkar hnuaya mo phurna le shwai tu din mun poimo tak khendan chanchin tarlan na ani thu soyin hele khabu hian in biak na in shiat hiam na le tumru na mangin harsan na te achin fel theiti alanti rani ati Puzoram thanga taimak na fak omati thu po soyin larsap chuan injirmi ani na chuan hlotlin na tamtak ape a tumchuan ko nga omti atakina entira ni hati bok larsap chuan Mizoram in chanchin danglambik anei thu soin Puzoram thanga le khabuzia chuan Mizoram athil thleng in lum let dan fia taka a Thailand thu le aziak tu in ama ton shiat ngei te manga thil thlen dan te alo chin chhia thlap chu fak omati thu soya he hian thangthar te hne na ram buai omzia ba ka zalen na le mipui ro rel na hlutzia asia thiam tir theido na ni ti in thalai zirlai zirbing mi dan siam tu tele mipui ten tangkai taka an hman ngei abei sei thu soyani le khabuziak tu Puzoram thanga chuan le khabu a khor pum dan chanchin soin kumsom nga lai diary thataka avon that thu chu thulak na atana ahman thu le khabu chunga thil thenga tarlan te chu ama nge atel na de ovekani thu soya le khabu khor pum ani theina tura buai pui tu zongjong te lom thu shilin mizo te mai ba ka namdang te po in mizo chanchin an sha chian le zwalna atana tangkai takamman ani nge abei sei thu soibok Puzoram thanga chuan larsam ne na anin tondan in person takpo soi chhuakin in shemya alova December ni som paruk sangkha zakwa somsari pakhat East Pakistan war laya lawin epto khati laya Indian Army a lieutenant tuna Mizoram larsap nita General VK Singh an India laka zalena suala loram muto buat sa ile khabu atlangzar tamai chu thil thleng zen lo le magdang dai tak ani thu soiboka hele khabu phek zali somthuma cha Penguin Random House in Anti-narcotics Dr. Lanun chemical ni in athirlok na huna manga online ni Amazon na alei thei baka le khabuzor na dor shanga lei thei ani bokang Sports Minister Pulangheng Lova Marin Olympic mathir nei ranin ma kan ladon chutiang tur chuan sarkar kan tlan chelawang ati he thu hin zana khozo district ta kho hai kho a tuichang ral games sangni somni paruk a hon na a soyin khwalian chuan tuichang ral games sangai hlutna chan soyin tuichang ral kho shang ten anin ngai hluthiam le mipui ten androi om thachin chu ani ti in football le volleyball a tuichang ral mi te an hming thato a boxing weightlifting wrestling thlengin an duai lowati a chuti rwal chuan mizo te hi eng tak tak ma kan lani chia lo ti chu national games kan ma chona piangin kan ma a hian dar thalang fia takina in hung thina ti putete mar chuan chutiang chu ani awangin engtin nge ma kan so nanga engtin nge kan in khai chhuang ti kan ngai to in bultan nan tuipui ral games ate tuichang ral games ate thai thove photang ti in Games and Sports Association tenen kanin dora anlo in hong ma Mizotan Olympica mi pani chia kan latir thei chungzinga chuan tuichang ral fashion ngei po atel Olympic mathlir nei ranin ma kan ladon chutiang tur chuan sarkar kan tlan chelawang ati thusoi tudang khwal za ompulan monpuya punte advisor to Chief Minister chuan abial chung khotam zo khi tuichang ral hian a huam thua soya kumsang kha zakwa somsari chawatanga tuichang ral games
ti na chang an lo sia chu sports lama henglai tlang dung an lo harwang masahle ani ti asia thu soi tui chang ral game sang ni som ni paruk chu tui chang ral tlang dung kho sang sang te in po ton na le in fiam na lama omze neya masona thlen tu ni turin du sang na ka hlan che u ati Mizoram Sarkar le Lalming Thanga Sanate kai Shwai Mar People's Convention Democratic Lalming Thanga Sanates faction in Voin Khan Veng Pui Community Hall Sakordaya in Remna Thu an Thunga in Remna hian Mizoram Sarkar ayo in Home Secretary Pu David Lal Thantluang an Mingziakin HPCD LF ayo in an President Pu Lalming Thanga Sanate in Mingaziak Bok Mizoram Sarkar le HPCD LF in Remna Ziafel na hian Advisor to Chief Minister Pulan Wan Puya Puntele DIG Northern Range Puro ding lian chong thu te po antela Pulan Wan Puya Punte chuan helna chu mason na mu turangai ang mu lo awanga chhuak thin nia soin he in rem na po hian mason na na tho akeng tel ti asoya hlotlina tluan tling mu tur awm nge a be se thu asoi Pulan Wan Puya Punte chuan HPC le HPCD tenen in rem na zia ani khan aizol khopuya mi tlem te shat puin kan zia ka Tuntuma Sakordaya mi pui shat pui le mu puin in rem na kan zia khi alom oma Nambil helpol Mizorama an tolo ni in kan siya hi kalom tagzetani atibog Home Secretary Pu David Lal Thantluang apo in Mizoram Maral Thuam Keng helpol an tolo chu thamwan thak ati thuwa soya Mauchar Khodaya HPCD LF te omlai lok na tur peace camp siam ani thu soyin April ni somthum sang ni somni paruka silai tun laying of arms in khom ne ani tur thuwa soi HPCD LF President Pulalming Thanga Sanate po in komsum thum pathum chung anram muti soyin inrem na thleng tur hian thil tamtak an chan ni in a soya andu thu sam ang tak inrem na ni lo ma se lung oi ton theina tur thil ani chulom omati thu soyin martlang dung hason na tur Mizoram Sarkarin angai sakdon ani ti rin na nen nun phung pa ngai zom turin anron chhuak ti asoi bok ani Health Minister Pilarin Puyin kan Sarkar hi mi puite na duala na ve chin kan ni angin Mizoram Universal Healthcare Scheme po mi puite thamwan na khop pe thei turin kan siam chhuak ati AMC in Thanlo turata na ZPM chalain vo ina aizol munsha shanga street campaign an buat saya he thu hi Pilarin Pui chuan soya Sarkar na thok omlo na chung ko tan po thaphan na tolo na tur healthcare scheme kan nei to ani hati maksawangin Sarkar damdo in shang te thwam that mek zelani thu soin ZMC and HICU khumsom pathum chin po khumsom ni paruk to thu soya Koshan po in magsarin to kawanga thu chhuan siam laya opposition party MPCC 10 press conference me kova max rin tlak anilo health scam ti zonga thu chhuan nei du mai hi chu Koshan le Mizoram mi pui zalo na lian takani hati bog Pilarin Pui chuan empaneled hospital te po in bill andon thatzian soi nia soin private hospital shang empanel tura deal na po andon belzel ni in a soi Tun kumni chung le khian Sarkar damdo inte Aizol Smart City project noya ti changtun zelani a MRI CT scan le khol shang kan nei ba ka NESIDS atangin cat lab te kan nei tharboka tun haya biofire khol kan nei te po dat na mu chwa har sa big zon na khol ani a maksa hian mi puite an thla amwang ani ati tun haya party pakhata an ho tu in Mizoram private hospital te Phailam hospital ne na inrem na aya niyama anti thei thu an shil po in an phallo ti in thudik lo asoi nia soin Pilarin Pui chuan thudik lo vor tu te hemi puiten ngai dan tok ineyang atibok Fire Service Day Martyrs Day ya Mizoram Fire and Emergency Services a thokmi panga chu Sarkar lai puya tanga choimoi na dong tura than an ni choimoi na dong tura than te hi silver disc dong turin la remmoya Divisional Fire Officer Fire and Emergency Services chu thanani a bronze disc dong turin firefighter Arlel Chanliana Serthi Fire Station Firefighter H Lel Remruata Mamit Fire Station Driver Grade 2 Ramsang Zela Mamit Fire Station le Driver Grade 2 FX Lel Chanpuya Serthi Fire Station te than an ni Fire Service Week tran ni voin April ni som pali hi Fire Service Day Martyrs Day tan manani china Mizoram chuan tukin khan Fire and Emergency Services Department Director pu HL Thangzwala hova mangin Fire Service Week sangni somni paruk ahonga Fire Service Week in atumber chu mi pui ni tina chet vel na tin renga kang me ti swak lo tura in ven le film khurna chang an sha deuh na tura in zirtir na ani thuwa soi
Fire Service Week hian damdawi in thlan bi ka te fire safety audit nei ani dona school shanga school naupang te chu fire and evacuation drill le lecture and demonstration nei pui an ni don bok kumsang ka zakwa somli pali April ni som pali khan indo longlian SS Fort Staikin chuan Mumbai longchol hmuna thlenga helong ral thuam le bomlam chi tamtak phur hi akang ta a hekang mei chhuaka hian Bombay Fire Brigade mi somruk paruk le Bombay Salvage Corps mi som pakhat kang thel tu an thi a heng mi thi te sha reng na atan hian Fire Service Day chu April ni som pali a man anita a hemini den chen hian April ni som pali atang ani som ni chung chu Fire Service Week atan man ani thin bok ani Women and Child Development the Health and Family Welfare Department in Poshan Pakwada Nutrition Fortnight man mek den chenin vo in Khan Millennium Center Exhibition Hall Early Childhood Assessment Camp and buat sai he program hian athona in entirna infiam na le khachiar na hmuna oma naupang adu apyang tan pediatrician corner psychiatrist corner clinical psychologist corner psychiatric social work corner occupational therapy corner special educator corner speech and language pathologist corner reading corner dental checkup corner anemia test center le arts and craft corner te siamani Early Childhood Assessment Camp hian naupang nule patele sikul zirtir tu mi zanga chuang an pungkhom ani na Thial District Excise and Narcotics Department in Heroin number 4 Hong Som paruk an man na Thial Excise and Narcotics Department chuan tukin jing dar nga vel khan khoshi le thingsai inkara Heroin number 4 Hong Som paruk gramza somriat pakwa an mana aphurtu le nei tu ni nge shat lal she thanga kumsom ni pariat son of vomkai thanga Siahatla chum manin aphurna lirthei Mahindra Bolero Max Pickup MZ03A 1593 chuman telbok ani NDNPS Act Nwaya case siamsak ni in Judicial Magistrate Court ma in lan turin chhnu dar khalwil khan lungleila ma thon ngalani Excise and Narcotics Department na Thial Officer in Charge Pusi Lian Chungnunga chuan an thulon bo zuin Nizan Khan Khoshi VC le Wai Meshwai tu tenen an duty thu soyin tlaivara an duty hnuwa jingdanga khan an mantak thu asoyani laishe thanga statement atanga alandanin heroin an man sakta khi dua Ralte Myanmar ami tani in na thiale lungleila ma semdar turati ani tuntuma heroin an man hitwal chung shalna re chuan cheng noi sari le sing ni man hu vela chut ani na Thial District Urban Development Officer ka Ishwan Nwaya ni hi o tour Cleanliness Drive kalpui chanani Urban Development and Poverty Alleviation Department Bultumin Swachh Bharat Mission Urban Nwaya ni hi o tour Finan hatlang pui Cleanliness Drive chu na Thial District Urban Development Officer P Christina Lalnun Felika Ishwayin tukin khan kalpui chanani a ro puiliani hole HDV Accord che vel baka District Hospital panchho na board ti fayani Fine natlang hi DUDO staff le lungleng veng BKHP changkopten tukin khan nein Cleanliness Drive naktuk lama po kalpui chunzom tura ruang man na siamani a naktuk lama chuan HDVA volleyball court chutna le a chevel churong hnoi thatura ruang man na siam ani bok LADC Executive Member pu HC lal engki machuan chongte pi tan LADC in bolho pai na motor da turin Executive Committee na pom thuwa soi April ni som pali sangni somni paruk vo in khan LADC Executive Member pu HC lal engki machuan abial chung fangin chongtepi Forest Department Office le Revenue Office atloa thoktu ten an laudong song LADC EM pu HC lal engki machuan thoktu te churin omle taimata ka thokturin acha a chongtepi tan Sanitation Department in khochung bolho pai na tur motor le a thoktu da turin LADC Executive Committee in kanpom to a chakta ka bo zui me kani ati LADC a ULP Sarkar hian chaktakin ma kan la a in ransom tak chunga kan ti tur le mo phurna hen chhuaka taimata ka thokturin na soma bial tu MDC kani angin har satna le chula om chuan soi shelo ula lairam le kan bial tan ka in hong renga ka theina zona theitop ka chwa zelang ati LADC a thoktu te himi puita na thokkan ni angin biang nuam le hoi hom taka mi pui lo dong songa an har satna te a thei ang anga tranpuin LADC mel ti moitu ni itum tatang uti in a somani EM hi Revenue Officer pusi thanchu male a thok puiten lo dong songin office ma mo shang shang te an lo thlena arem chandan angzela bo zui sakturin EM chuan a soibok
Khozol District Child Protection Unit in sponsorship an sem vo in chamadar som pakhat khan electric branch wai me hola Khozol District Child Protection Unit 1 no pang shisel na lama har sat na neile no pang chung ko din mun har sa jok ten anjir na chunzom zel theina ta na chumdol na pek na hunan mang he hun pu James lal thang moya Khozol District Child Protection Officer chuana kai shwaya puke zoram wana additional DC Khozol chuan khwalian ni ina man pui Child Welfare Committee member Khozol le Juvenile Justice Board member tenan telpui bog khwalian puke zoram wana chuan sponsorship chu adong tur dik tak tenan donga aman na tur dik taka mang turin kal khom te afui bog sponsorship chu no pang shisel na chalo ten in enkol na cha an nei theina atante no pang ten zirna an chunzom zel theina atante mang turin na cha ani puedi Vanlalmawii Protection Officer non-institutional care chuan sponsorship dong theita din mun soin an sum don chu aman na tur dik taka mang lo te chu an poisa don te ti top ani tur thua soi Khozola Child Protection Office honani atanga tun sangni somni pani atanga sangni somni paruk thengin no pangzali somriat paruk ten sponsorship hi andon to thua soibok PC lalming sangi Protection Officer Institutional Care po in thu soin no pang enkol kong anu le pa te mo phurna poimo ziate no pang te chuan nu le pa omdan an enton china chuwangin ruilo laka nu le pa te filim turina fui no pang ten hurswal nalam konga to swal an to lo na turin no pang enkol konga tran la thar deuh turin kal khom te angen bok no pang ten nun kong tha an zo na atan le ezon na mumal an mu theina nu le pa te chu an fa te zirna ngai poimo sak turina cha a no pangin zirna sang jok an zir zel theina turin nu le pa te chu an fa te zirna lama tran la thar turina som bokani sponsorship an don te chu an nu le pa te nan mamu le na atana pek an nilawa no pang ta na pek ani awangin dik taka mang turina shil ani kal khom te chu no pang tu po in an dik na le chan vo te an mu theina atan tho pui turina soma no pang chan pui ngai an sha chuan khotina Child Protection Volunteer CPV anom thu te shilin an hne na thlen tur le Child Helpline number 1098 ate phone manga in sha tir thin turina chabok sponsorship dong no pang chung te atanga lom thu soina ngai thak ani a an sum don chu an tu le fa ten tangkai taka an man thin thu te an poisa dona wanga no pangin zirna school alakal ve the sham awang te le no pang shisel na ta na damdoi ina man tur poisa pek ani awangin lom thu an soi ani MPCC thupuang tu Dr. Lalyan chunga chuan IAF te ta na leng pui airport bul ramlak ani awanga cheng noi singkhat sangkhat jasari somkwa in semna om angalang hi Mizoram history mi pui poisa eruk na lian berani ati MPCC thupuang tu le General Secretary chuan Aizol press la pa thuthar theder tu te komin compensation mga Indian Air Force te ta na leng pui airport bul ramlak ani dan chung changa dan bo chiat na nasataka omawangin Congress Party chuan he thil hi angai thutak thu soya press conference le press release mangin voi enge moza thudik puangzar turin ZPM sarkar an longen to thu soi mi pui poisa tam tham tak cheng noi sing khat sang khat zasari somkwa chuang in semtu an omnge ani ti hi Mizoram mi pui rindan ani awangin February ninga khan CBI Aizol unit hena po hemi chungchang chui ngei turin FIR an thelu to thua soibog hetiang taka kilshang shanga changa ZPM sarkar an nor chungin ZPM sarkar ho tu te zinga hlogna tel ve tu an omnge ZPM sarkar chu in soi filim tumin chan ala kho char charani ati Dr. Lalyan chunga chuan IAF te ta na leng pui airport bul ramlak ani awanga cheng noi sing khat sang khat jasari somkwa in semna omnia an soi hi Mizoram history mi pui poisa eruk na lian berani a puzoram thanga po au naw te poisa cheng noi zakwa le pakwa akol chungchanga na sataka be ato lain cheng noi sing khat sang khat jasari somkwa meu in semna om nge nia soi chungchang hi Mizoram mangai tu te tan en liam chi ani lo ati cheng tam tak dik lo taka in semna om nge nia lang hi chui chwa ani nge theinan le amo phurtu te dan anga shem ani nge theinan Congress Party chuan thei top achwa zel don ani ati a ZPM sarkar po in sum tam tak in sem tu te hi chui chwatir atum tak tak lo ani chuan dikna le rin omna hi ZPM sarkara be se tur a omlo ti na ani ang atibok BJP Mizoram Nari Shakti Vandan Adhiniyam in charge te chuan vo in khan Aizol press lapa Women's Reservation Bill pass to mantur chungchang an soi
Nari Shakti Adhiniyam Convener Pilar Remsangi Fanai State Joint Treasurer chuan mason na kalme ka mechia antelin thutluk na siam tu le shwai tu ani thei hi mason na kong dikani ti in Prime Minister Modi chuan asoya mechia za kaina chuan pathian me la lo lang china mecheti du da na in rajha aswa ngai lawati ani Nari Shakti Vandan Adhiniyam hi thunei na ne na mechia te dik na le za om na tilang tu ani a dan satlia nilowin meche chakte ti chakle zwal na kai shwai tu turani ati NDA BJP kai shwai nuaya kong shangshangin India ra min bung tharakaya ti a hunrei takatanga boy pui lo women reservation bill po parliament ro rel na sangber Lok Sabha le Rajya Sabha in lungrwa le ne taka Lok Sabha le State Legislative Assembly amantura Nari Shakti Vandan Adhiniyam Constitution 108th Amendment Act 2023 or the Women's Reservation Act 2023 pass kha kan lom tlang le ti in Parliament Building third chunga ro rel na masaber le bill pass masaber India ram mechia te ta na za asom thum pathum mun thuma chena mun khat si zwa na tura ta na bill poimo ruling le opposition party po soilawa member zongzo te lungrual na nuaya pass ba ka opposition lampo in arang thei angbera man ngal andu na khan women reservation nei alo poimo ziale pass atul zia atilangani ati seat omzongzong mun thuma chena mun khat hauna hian ro rel na le party in rel bolna cheimoina satli anga ngai thei chau chin kha nuai bowin ro rel na sanga ro rel turin me chefel tak tak te tan hun tha zau takin ain hongdon ani atibok LPG le POL report ilaw ngai thak chunzo mangu niminjing dar kwale tukin dar ko inkara LPG cylinder sangkha jasari so min wiring te supply check gate paltlanga wiring te supply check gate atanga thudon danin POL kiloliter sangkha jali somsari pani Mizoram chunga phurlu ani bok khochini lo clear hawang u State Met Center Directorate of Science and Technology in Mizoram State Met Center aizola changa meteorological data achinchia danin ruatla aumlova temperature alum lai berin degree Celsius somni pariatani a avo lai berin degree Celsius somni pakhat ani khonhon lamchu anon lo lai berin za somnga panga ani a anon lai berin za somsari ani tholeni hian kolasip aizol champhai le Sechip district mun claim te a ruwa chegle thlina voklo tho theina a oma naktuk ni lai ni khian aizol le champhai district mun claim te a ruwa chegle thlina voklo tho theina a ombok ani Mizoram pon lam chanchin ilong ai thak chunzo mangu Delhi Chief Minister Hlutea AAP ho tu Arvind Kejriwal chuan vo in Khan Delhi High Court Judge Justice Swarana Kanta Sharma chu RSS ne na inzom adhivakta parishatin abwat sai puipun na avoili atelni ina pu'a Kejriwal hian zu policy case thu boy kai noi CBI petition ngai to ani huna Justice Sharma chu paithla ka phut bok Arvind Kejriwal chuan judge ma a thu boy kalpui chu midangte thliar shan anilo mai theiti ngai tuana lian tak le dik tak aom thu soi BJP RSS ngai dan adodal thu soin Delhi Zoo policy case chu politics thila in ngatni in soi dan ngai to atupol intia oma chu adhivatka parishad he adhivakta parishad hi BJP le RSS ti ideology a in ngatani your honor hi an event a voili atel to ani an ideology zom hi nasa takin kando dala tlang takin kando dala ni he thu boy hi politics hilani ti in Kejriwal chuan court a soi Kejriwal chuan du sakzong oma rorel aom thei ani thu soya judge in ideology big neya in zom thil thleng ne na in zom na chuan thudik hai chwa na konga ngong anei thei ngem ti azol bok opposition try to tepo tel na hearing nei na a manmo thlak taka kalpui ani thu soi boka Ram politics kaldan do dal to case te chu chakzo ka kalpui ani thule asoi boka hearing le file na manmo lutuk thil aom thu asoi bok Delhi Zoo policy case a hian Arvind Kejriwal chuan Enforcement Directorate le Central Bureau of Investigation in an thelu tamjok chu High Court chuan atakin apom ni ina pu'a case pakhati lo chu ED le CBI te tong trai na zongzong chu thutluk na a changvek ti ina soi February ni somni pasari Khan Trial Court chuan Kejriwal Deputy Chief Minister Louis Manish Sisodia le midang somni pakhate chu achwa zalena CBI chu na satakina soisela antu boy chu judicial scrutiny ma a
engma fia thei ani lawa inti hming chia tumna ani thua soibok West Bengal electoral roll buainakara Supreme Court of India chuan thole ni khan thuchwa aneya CJI Suryakant Justice Joy Malia Bakshi kai shwai bench chuan India ramapiang chu voter list omreng tule sokar thanna a tel theina tur constitutional chau nilovin sentimental right anei ti asoi Justice chuan khoi emolaya chuan in than puilo thleng tur hian kan mit ati delani ati Justice Bakshi chuan rola omreng theina tur digna le ipian narama vote thak theina hi constitutional mai nilovin sentimental right ani democratic sarkar than theina tura atelna konga I om hi ramle nam mangai nalantir na lian berani he hingun taka kan ngai to angaya ni ati he thu hi April ni somni pathum le April ni somni pakwa a West Bengal in face ni otur assembly in than nei maluk hian soyani ma se court chuan he thuthuk na mangtho hian India Ramadan lowa pem lu te atanga lo piang te ahwam do nem ti ero soi chiang lowa he state chunga electoral roll te special intensive revision chungchanga boina bulpui ber ani BJP chuan Tamil Nadu Assembly in Thanpui nei turatan manifesto ati chhuaka welfare scheme shang zinga LPG cylinder at hona semle meichhia te tan thatin cheng sangni cash transfer pek na tur te atar lang voin khan puthandu Tamil New Year's Day poalin Tamil Nadu opposition AIADMK kai shwai NDA atel Bharatiya Janata Party BJP chuan April ni somni pathuma in Thanpui nei turatan an manifesto an tlang zara chungkolu ber meichhia anni na chungkwa zongjong thatin Thanpui na cheng sangni pekte chungkotin tan voi khat cheng sing khat pekte kumtin hun puibi katan LPG cylinder pathuma thona pekte na tho tur nei lo awanga loan pelet theilo te ta na education loan ngai damna te chu saffron party in khotlang kai hnoilian thama puan zinga telani Chennai manifesto tlang zarna Union Health Minister JP Nadda chuan Tamil Nadu to civilization hlunber zinga mi omna hmun ani thuasoi Tamil Nadu ro relai DMK le achangrual ramte be pui thakin Nadda chuan state chu cultural capital achangin crime capital a changta ni inapu Tamil state chu ahlo chamlowa DMK hian malak na zonga ahlo chamtirani state pumpuya hian DMK chungko in tha chongzelin an ro rel na poi khoina le eruk na laka thinrim na a omani he DMK pol thiang hlim lo himi puinan pholang don ani ati tin ruilo le akai noi thil swal dar zel do na atan BJP chuan Tamil Nadu Drug Eradication Department siama tiama chuta chuan specialized anti-narcotics task force Narcotics Intelligence Wing siam ani anga tuipuya changa thil tol ruk enkol tu tur ani a ganja free state siam atiam boka dan bot che non fo tele cartel te chu thitura shemna pek antiam bok ani inpum khatna le thoho na thatak lantirna Jammu and Kashmir Kupwara voin khan niza chung o tur nasha mukt Jammu and Kashmir campaign noya ruilo do nam halag na chu Lieutenant Governor Manoj Sinha kai shwaina hnuaya mumal takatlang zar ani tregama nei programa hian ruilo lo omzwa zel do na konga army police le civil administration te thoho na thatak chu alangsar le a he hun hi nasha mukt pledge and call na atanga chanani a police te civil administration atanga officer te army IO te le twal chung mi te an pung khomani kut pharle awrwala inpum khatna nen he huna telte hian ruilo laka invena khotlang nuna inpek na nei reng turle midang te chu chisel zok le mo phurna nei zoka nun dan tur an nei theinan fuizel an intiamani he program a hian senior official te antela chungzinga chuan SSP Kupwara AL Tahir Gilani Deputy Commissioner Kupwara Shrikant Bala Saheb Susele General Officer Commanding of 28 Infantry Division Rakesh Nair Tebaka Army le Administration atang officer dangte antelani zero tolerance approach ngai poimo chungin Lieutenant Governor hian ama in rilo tol ruk na lama in nam hnoi telaka dan khau tak siam ani tur thu alo puang to a license passport le Aadhaar ne na inzom ham chan na hli sakte po atela he hian Jammu and Kashmir a hetiang thil hi athlen lo na turin thucha na takina ti chhuak ani
Persian Gulf a buai na chuak zwalzia kara India rama Iran ambassador chuan US President Donald Trump an Iran longchol na munte tuipui kama dan asiam lai po in Strait of Hormuz kaltanga India longte him taka an kal theina tur chungchanga ram pani te inzom na nge tak le New Delhi ne na inrem na kalpui mek chu anem het le waini na kom na ambassador Dr. Mohammed Fathali chuan Iran le India chu idlai china thatak an nei ti soin hethu boy chungchanga hian in biak po na thatak an nei reng ti asoi in buat sai na thatak kan rin buat sai angai ti kan ring ti in Iran thu nei tu ten an din hunan tar lang thwai don ti asoi tuna straight a boruak o mek chu anghet lo hle ni in asoya atu veve po nakin hun clear turin ange na ni ambassador hian hethu hi Islamabad ta remna zonga inbiak na hlo chamnuwa US Navy 10 Iran longchol na mun le tuipui kama omte chu andan tran lai ani he malak na hi Iranin he tuipui kong athunun na channa ani thu soya he konga hian khovela oile LNG volume lian tak tak mun nga achena mun khatvel alwang chhuak chin ani khati zong kha voina ta na Chanchinthar kan ngai thlak theite chu ani e